Mäc ko̱r tuɔɔk dee te pi̱w te dee ŋa̱a̱c ji̱ kɛ is buɔɔk. Ɛn kɛn ti bi guic ɛn gua̱a̱th tɔ̱tɔ̱. So ɛn kuän lɛnyɛ jɛn ɛ lɛnyɛ ɛn kuän puɔ̱nydɛ lɛnyɛ piny. Lakin mi wee wä mam bɛ la kui̱ ŋɔaani. Ji̱ ram ɔ mi wee wä mam bɛ la kui̱ ŋɔaani. Kä yɛ gɔaa mi dee i̱ nyɔɔ mam kä tɛk kä yɛ i̱ kɔn mam. Ɛŋu ba i̱ mam ɛ ŋɔaani ni ciaŋ ɔ? Yɛ gɔaa ba i̱ mam ɛ ŋɔaani ni ciaŋ. Gɔaa mi nɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ni min bä bi rɔɔdu rial kä ko̱ biɛ ŋa̱c ji̱n puɔ̱nydu tɛkɛ ma benän. Min nhiam mi ni nyuuth jɛ tɛkɛ ma benän ɣöödi. Jäl na kɛ kɛtni. Mɔ jäl kɛ deyni kɛ kɛtni mɔ, mɔ ŋu. Mi rɛwdɛ nɛy ti kɔn ti kɛ mäc thuɔl kɛ mäckiɛn cärä. Rɛy arbiɛnikiɛn thuɔl kɛ mäc ciëëni. And then la mak kɛ wianɛ piny ba mäc kɛ thol. Bi na biɛt ba wianɛ mak piny ba mäc kɛ thol. Bi na biɛt. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ nyuuthni te nyuɔth kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ ma wee nän. Känä ti na bi denɔ tɛkɛ nɛy ta̱a̱ rial kɛ rɔ̱diɛn ɛ känän ɛ ɣöö bikɛ päl ɛ pee thilɛ ram mi ŋäcɛ. Kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛ ŋa̱a̱ni thilɛ ram mi ŋäcɛ. So kɔn diaal cieŋnɛ kɛ ciaŋ la lar kɛ jɛ ya wee Jesus. Ɛ ya wee tia jiɛnɔ kɛ kuɛyɛ cäŋ kɛnɛ kɛ thaa mi bi ben kɛ Jesus. So yärni kɛ Christian mi liip Jesus dɛ mi kuiɛ jɛ bɛ ben kɛ thaa ŋa̱a̱diɛn, bɛ ben kɛ wäärkɛ, bɛ ben kɛ cäŋdäärkɛ, bɛ ben kɛ ruɔ̱ɔ̱ŋkɛ, bɛ ben kɛ thia̱a̱ŋ. Kuän lɛnyɛ piny kä jɛ yi bi lɛny kui̱du. Ɛ jɛ ji̱, ɛ ji̱ ya mamɛ lɛny kuan. Teni jiɛnä yɛrɛ Christian mi liip Jesus bendɛ. I think yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ ɔ. Ya bi wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. I believe mi tɛkɛ diet nuɔrä mɔmɔ diet ciɛk ɛŋuɛnɛ. A moc ŋä kɛ tham gua̱ndan ni Dɛŋ Tuaŋ. Mi tɛkɛ diet ɛn wianɛ mɔmɔ diet nuɔrä mɔmɔ diet wurä. A moc ŋä kɛ tham gua̱ndan ni Dɛŋ Tuaŋ. Mi tɛkɛ gat nuɔrä mɔmɔ ŋuɛr. Mi tëë wɛnɛ bä a moc ŋä kɛ tham ɛ la duŋ gua̱ndan ni Dɛŋ Tuaŋ. Kɛ bä kulɛ ŋa̱c ɛn ni ruac kɛ kɛ tɛkɛ di̱t ti ruac kɛ kɛ tɛkɛ gaat ti tiɛni ti ruac kɛ kɛ kä tɛkɛ ɛ ɣɔw kɛɛliw tɛɛ wɛnɛ. Tɛkɛ ti nɛn kä kɔn ji̱ social media, lakin kakɔ kɛ kulɛ ŋa̱c lam nɛnɛ kɛ yɛn di̱t nuɔrä. Kɛ nɛnɛ kɛ yɛn ŋuɛni nuɔrä. Kɛ jɛn zaman ɛ kɛɛliw ɛ tuk ni ruɔn ɛ wee. Ya tuk ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ picture ikɛnɛ surɛ ni kɛ video ni te ba nyuɔ̱th kä social media. Lakin kɔn kuey video ni kɔn thi̱n kɔn nuɔri. Kä kuey surɛ ni kɔn thi̱n kɔn nuɔri. Yan a dee wee thilɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn a gaat nuɔri kɛn pua̱nykiɛn. Yar kɔn kɛn gaat ti kɔŋ tɔ. Takɔ kɛ media yɛn ɛ mi ti gaat ti kɔŋ ti kɛ kɛ media. Lakin yet kuɛlɛ kuɛ a kui̱dan a määr. Di̱t ɛ kui̱ mä dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bia i̱ ku ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn i̱ mɔ ya to̱o̱ nuäär. Ɛn jɛn i̱ ba bä kap nhial. Ɛn nɛy diaal ba bä lɛl yan i̱ mä ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn ɛmɛ mä jiääk. Ay kɛ ruɔ̱n ɛ wee. Tɛkɛ dhɔl. Te tɔ dhɔl. Bɔr. Kä gua̱a̱ mi cɔal i̱ Cɛrkat. Cɛrkat ɛ gua̱a̱ Jubɛ. Ɛ Jubɛ. Kä nɛy diaal ti te thi̱n ŋuankiɛn kɛ ŋa̱a̱ni ti ni ja̱a̱ŋ bɔr thi̱n ŋuankiɛn ɛn jɛn Cɛrkat. Ɛn jɛn Cɛrkat dhɔl tɔ̱tɔ̱ i̱ kɛ ben ya nyaak kɛɛl ya käp ɛ kɛn. Ya kap piny. I̱ kɛ ŋa̱r kɛ jɛ. Ya thurɛ kɛn ya no̱o̱ŋ kä social media. Yiëë ga̱r kɛn a lakin ka lɛl kɛ lɛl ɛ kualɛ lɛl nɛ mëë thiaŋ. Ɛ kɛn ciɛ mɛ lendan. Yuɔ lɛl kɛ lɛl ma thi̱n lɛl kɛ yɛn cɛk ya lɛl ɛn bär. Lɛl kɛ yɛn ɛn cɛk. Ya lɛl nɛ ɛn bär ɛlɔ̱ŋ. Thiaŋ. Lɛlɛ video mɔ mɔ video gan Nuɔrä. Mɔ cafɛ dan bɛ ya lɛ wä cafɛ kɛn. Ko ya nɛn ko ya na kɔn jiɔ yɛn. Ɛ Nuɔri titi yɔrɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ te jiɛ. Yɛ kɔn lar na kɛ 2025. Yɛ wee Nuɔri titi yɔrɛ kɛ lä yɔrɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ lä ni te jiɛ. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi wa wee yiëk kɛ ti jiääk ti kɔn la̱rɛ bikɛ jiääk lɔ̱ŋ. Ka tuɔɔk gaat Nuäärä ɛ kɛn ka̱n ɛ ti̱ti̱ ba kɛn lakin ya bɛ nyiath ɛ kɛn. Ya bɛ nyiath ɛ gaat Nuäärä ya mëë ya la̱r thaar kä cɛrɛkat ya wä la̱r ɛ gaat Nuäärä kä Gambɛlɛ. Ya video diɛn käm raar kɛɛl kɛ nyimandiɛn kɛ ŋa̱r rɔ i̱ ŋa̱r ɛ kɛ mɔ. I̱ kɛ ŋa̱r. Ko yan ɛ bi cɔl aŋu banɛ cɔl a ŋa̱r ko kɛn kɛn ɛ dee yan ɛ dee la wee dee ɛ dee kɛ la ji̱ cieŋ bikɛ la ji̱ cieŋ kɛn i̱. Ko kɛn pua̱nykiɛn kɛ gaat te ŋa̱r ɛ kɛn. Ma i̱ gaat ŋa̱r ɔ ya nyinkiɛn ti ya ŋa̱ ŋa̱r ɛ kɛn i̱ dämanikiɛn i̱ kɛ ŋa̱r kɛ nyimandiɛn. Yɛn a jiök nɛmɛ. Wianɛ tuɔɔk thi̱n ba carɛ kɛnɛ ba cäpɔ. Ɛ cap mi jiääk. Ko̱mä bikɛ ŋa̱r kɛ nyimandiɛn. Ɛ ba record. Dee wee nɛnɛ ya nɛnɛ kɛn. Kä video ɛ iwä thaar. Ko ɛn dee dhɔl ti kɔn guɛy kuɛy kɛ lɔŋ di̱n ni dhɔl te kɔn te lɛl kɛ duɔr kä cɛr kat ɛ kɛn. Kin ya video diɛn sur. Ya video diɛn sur kä Gambɛlɛ. Ikɛ suɔk kɔ ya video diɛn ya sur ɛ kɛn. Ɛŋäni ikɛ ŋa̱r kɛ video diɛn. Riɛk jɛ nɛn. Yɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. I̱ lɔcä jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä i̱ lɔcä jiɛ kɛ ɣöö kɛn gat tɔ̱tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn i̱ kɛ wä ŋa̱r. Kä ya video mɔ ya record ɛ kɛn i̱ kɛ ŋa̱r kɛ nyimandiɛn. Yɛn jɛ ni ja lɔcä jiɛ. Kɛ ɣöö dhɔr mi go̱ri biɛ ŋa̱c i̱ yɛ da̱k ɛn dhɔr jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn jɛ ta̱a̱dɛ ɛnɔ. Mi go̱ri biɛ ŋa̱c yɛn nɛy ti̱ti̱ ëë mi la jiɔc ɛ duɔth ɛ bul ki liɛɛc ɛ ka̱a̱. Ɛ ɣöö di ɛn gat ti̱ti̱ la̱tnɛ kä ti, ɛn gat ti̱ti̱ la̱tnɛ kä ti. Ji̱n gua̱ndiɛn bi wä buut lätdä bi niɛn lätdä kɛ ɣöö tɛkɛ gat ti läti kä te pi̱i̱ni. Ji̱n mandiɛn bi buut lätdä bi niɛn lätdä tɛkɛ gatkiɛn tɛkɛ gat ti pi̱i̱ni. Ɛn gat ti ti pi̱i̱ni ti kɛn pa̱nykiɛn. Rial kɛ rɔ̱diɛn kä ɛn guiy ni jɛ kɛn dee kɛ la gat ɛ run guiy kɛ rɔ̱diɛn kɛn pa̱nykiɛn bikɛ la gat ɛ run. Ko̱o̱ŋ gat ɛ ɣöö tiɛt kɛ jɛ. Ba tiɛt thi̱n. Ɛn gat puɔ̱nydɛ ba tiɛt thi̱n. Ba luee ba kecä kä kä ŋuc nɔmɔ jiɛ mɔ yiɛ lɛl. Lakin inar lɔcdiɛn kɛnɛ wi̱cdiɛn ya bɛ kueŋ kä kɛn gaat puɔ̱nykiɛn ba go̱r ni kä kuän mä ba cam ɛ kɛn. Ina wi̱cdiɛn bɛ kueŋ kä ya wä kɛn puɔ̱nykiɛn ba kä go̱rä kä kɔ bi bienikiɛn te thi̱n. Ba kä go̱rä kä kɔ ŋu mä ba cam kä ɣɔw tɛɛt däkä. Yanɛ wä par wee kɛn puɔ̱nykiɛn ɛn gaat ti̱ti̱ ti kualɛ go̱rä kä ti. Kɛn puɔ̱nykiɛn bä go̱r kä ɣöö kɛn banɛ kɛ guic bä. Banɛ kɛ kɔ piɛth nɛn kɛ kɔn. Ya pith ni kɔn ɛ kɛn. Kä ɣöö pith i̱ gar i̱ ɣöö ya wee biɛ naŋ duel gɔ̱rä. Jɛ ruaadɛ. Ɛ ɣöö pith i̱ gar i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ biɛ moc kɛ kuän mä bɛ cam kɛn bi̱i̱. Ɛ ɣöö ti pith i̱ gar jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö mä yɛ mä jiee mä yɛ wee lɛɛli biɛ luee. Kɛ ɣöö gar kɛɛliw ɛmɛ lueekɛ. Gar kɛɛliw ɛmɛ kec kɛɛkä. Lakin kɔn yanɛ päl ɛn pee ɔ dɔ̱a̱ŋ nɛn ɣöö ya wee biɛ bä kul biɛ kul bä ca̱r ca̱r ɔ i̱. Kä ŋa̱t ti ti mɛ thilɛ ram mɛ la̱t rɔ kä mɛ. Mɛ naŋä ni yiëë kä mɛ. Kɛ ɣöö kɛn puɔ̱nydiɛn thilɛ ram mɛ kec kɛɛkä. Yi mandiɛn mɛn ɔ bɛ la̱t ni yio̱w. Yi gua̱ndiɛn mɛn ɔ bɛ la̱t ni yio̱w. Lakin päl kɛ jɛ ruëë kɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ gaat ti̱ti̱ piɛth kɛn ɛ kɛ ya pith ni naakɛn. Nɔmɔ ɛ kɛl mɛn ɛ pä ruëë kɔn Nuääri. Ɛn jɛ la jiɔc ɛ duth bul kä liɛc ka. Wä lätni kɛ yio̱w pɛ lakin guiy kɛ jɛn puɔ̱nykiɛn go̱r kɛ wä ba kɛ luëë. Kɛ ɣöö jɛn social media yɛ jiääk ɛn telephone ni ti̱ti̱ te naati. Ɛn YouTube ɛmɛ te naɛ. Ɛn Facebook ɛmɛ i̱ bɛ bi raarɛ. Ɛn gaat war wä diɛn wä go̱r wian diɛn ɛ ba wä diɛn wä kueŋ thi̱n ɔ. Ba kɛ wä guicɛ kɛn ɛn video ni ti̱ti̱. Ɛn video ni ti̱ti̱ lɛl kɛ kä Facebook ti. Ba rɔ̱diɛn wä tɔ̱w guäth ɛ ya rɔ̱diɛn tɔ̱w thi̱n ɔ. Ba mɔ ba video jiɛ ya kueŋ kä Facebook kɛ kä YouTube ɔ. Ba wä guic ɛ kɛn. Ɛnɔ ya guic ɛ ba go̱rɛ kɛn kɛn puɔ̱nydiɛn kɛ kɛn kɛ dhɔl. Ba go̱rɛ kɛn ɛ ba ɣɔn. Kɛ dhol kɛɛliw la go̱rɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ɣɔn. Ɛn wa ya mɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wee ya wee ɛ ma jɛ mɛ. Ɛn mɛ wee ya mar kɛn ɛn mɛ jɛn puɔ̱nydɛ dɛ waŋ bɛ ɣɔn. Yäŋ ɛmɛ dee waŋ bɛ jɔlɛ ɣɔn mɛ yɛ waŋ dɛ waŋ ɛ di dɛ waŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ dee waŋ ɛlɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ te tëëdi kɛ te cap kɛ kɛn gaat. Biɛ nɛn bä ŋa̱r. Biɛ yɛl kä mɛ bɛ ka̱y kä mi, biɛ yɛl kä mɛ bɛ ka̱y kä mi, biɛ yɛl kä mɛ. Ɛn jɛn ta̱a̱ ga̱r ɣänɔ. Kä ɛn jɛn ta̱a̱ diɛn ɛn te di ɛn video ni ti kɔn nɛn kɛ kɛn go̱r kä ba kä ɣɔn ɛ kɛn. Okay, kä yɛ lɛl ɛ di ni nan ba lɛl, ba lɛl. Ko̱n ni nan yɛ mɛ cäp kɛn. Yɛ bɛ wi̱i̱diɛn ɛmɛ ya nɛn guäth ɛ kɛn. Tɛ wian mɛ ya nɛn thi̱n ɛ kɛn. Ɛn jɛn ba kulɛ ɔn kɛn ni jɛ kɛn. Ɔn kɛn ni jɛ kɛn. Kä yɛ kɛ dee mil bet. Bä bɛl ni rɔɔdä ŋɛn nyale. Bä bɛl ni ji̱. Ji̱n gua̱nɔ kɛ ji̱n manɔ. Kɛ ɣöö gatdu mä cäpɛ nɛy ɣänɔ nɛɛnɛ jɛ nikä. Gatdu mä cäpɛ nɛy ɣänɔ kä ji̱n puɔ̱nydu bi lɛ luɔlɛ ji̱n man nhiamdɛ. Bi rɛ ŋuɔrɛ ji̱n gua̱n nhiamdɛ. Bi ŋuɔr cɔɔl rɔɔdu ji̱n puɔ̱nydu ti kɛ gaat. Bi ŋuɔr cɔɔl rɔɔdu bä ji̱n ti kɛ do̱r. Ŋänä banɛ rɔ̱dan, yanɛ rɔ̱dan bi cɔɔl ɛnɔ. Kɛ ɣöö banɛ ji̱ ɛn do̱r jɛn puɔ̱nydɛ wee nikä. Kɛ ɣöö mä go̱r biɛ ŋa̱c ɛn do̱r thilɛ do̱r ɛn jɛ ɛn tɔ. Kɛ ɣöö ɛ kɔn ɛ ya wee go̱r nɛ mal ɛn ni kualɛ go̱r mal ɛ ŋa. Ɛ ŋa ni go̱r nɛ mal kä Junub. Bi na but kä social media ɛ ŋa ni go̱r nɛ ɛ mal ɛ go̱r nɛ mɔ go̱r nɛ jɛ ŋa. Kä nɛ ti kuanɛ lɛ go̱r mal kä tin wekɛ mä kɔs kɛn ɛ kɔn jɔk ɛ jɔ. Ɛ wa wä lan ti ya dee lar ɛ kɛn. Kuɛl ɛ ŋa ni go̱r nɛ mal kä Jubɛ. Ɛ kɛ kɔn ya wee ɛ generation ni bee mi bi do̱ri bee mi bi tekɛ mal. Kɛ kɔn go̱r nɛ nɛ kɛɛkä. Lakin ɛn ɛ kɛn wä par wee ɣöö kɛn pa̱nykiɛn banɛ kɛ ti̱i̱r. Kɔn ya cäpɛ kɛn gaat ti kɔn ba nyɔ cäpɛ gaat nuɔrä te kɔŋ nyɔ. Ba nyɔ cäpɛ gaat nuɔrä te kɔŋ nyɔ. Ba cäpɛ nɛy diaal. So yakɛ bi bɛl bä bɛl nä ŋä. Bä rɔɔdä bɛl kä bä ji̱ bɛl bä kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ ɛŋu mä nyuɔ̱th nɛ kɛ kä social media mä nian nɛ mä nian kɛ kɛn. Kɔn ɔ yee kɔn jiɔ cäŋ ɛ mä nɛn kɛ ŋän nyalɛl ɛ mä kuethä kä social media kɛ riet ɛ jiɛ ɛ ba practice ɛ kɛn. Ba bä nɛn kä riet ɛ mɛ ya lat ɛ nyalɛl ni na ba wä nyɔ lat ɛ kɛn ɛ nyɔ kɛ ɣöö mä ya guic ɛ kɛn ɛ ya lat ɛ ram mä di̱i̱t ba dhɔŋ nɔ mä gɔaa. Ba naŋ ɛ kɛn ba wä no̱ŋ gua̱a̱mi. Nɛni jɛ imagine i̱ ga̱a̱di kɛ pith. I̱ cu i̱ lar ram mi duŋdi̱i̱t. Yäŋɛ ni ɣöö dee ya lurɛ kɛn biɛ ji̱ gaat nyurkɛ bikɛ mi̱th ni ɣöö ba carɛ kɛn ni mandiɛn kɛ gua̱ndiɛn ni tɛmɛ dee cam ya carɛ kɛn. Bikɛ nyur bɛ ba go̱rɛ kɛn kɛn i̱ di̱t bi ŋurɛ bä mi̱thi kɛn ɛ jɛn dɔ̱ŋ dumɔ. Kɛ ɣöö gaat mi go̱ri bikɛ pi̱th ba ilɛ rɛ duɔ̱ɔ̱rɛ kɛn ba ilɛ lurɛ kɛn. La̱rkɛ jɛ ɛ tɛr. Biɛ lar ɛ tɛr ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ ŋiɛc kɛ ɣöö kɛn bikɛ mi̱th kɛɛl. Biɛ ŋiɛc ɛ ɣöö bi ram ɛ bi ji̱c bɛ rɔɔdɛ ŋic. Kɛ ɣöö bɛ guic ɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wä cam ŋä ruaadɛ kä nyimaar tɛɛnikä. Kä dämaar tɛɛnikä bikɛ ŋiɛc kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba rɔ̱diɛn ti̱i̱r ɛn gaat. Ɛn gat jɛn puɔ̱nydɛ ɛŋa? Ɛn duun mä ciɛŋ ni jɛ. Bekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil bɛ ŋa̱c kɛ kɛn. Mä ya i̱ dapä mä tɔt ba i̱ bɛ ŋiɛc ɣöö nɛmɛ cɔal kɛ yɛ ma. Nɛmɛ cɔal yɛ baba. Nɛmɛ guru. Nɛmɛ ɛŋu. Ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ kɛ te lɛl kɛ ŋu. Kɛ te lar kɛ tëër. So wiani ku lɔ jɛ lɛ ŋɛp thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä bi lɔ jɛ jiath thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mäni wuni te di̱t. Wuni te i̱ te nä män. Te i̱ te nä gaat. Yɔr kɛ ŋäkä. Ɛ nyalɛl ɛ jäni kɔ video nan. Cap ɛ yɛ di. Cap kɛ jɛ di yɛn. Wuni nuɔra ti jäni ŋä video. Bi ŋä thiec. Yɛn ɛn video tɛ video ma yɛ post. Ɛn video nan dee yɛ post ɛŋɛn. Kɛ dee jäji. Kuay lɛ jäji ko lɛl nɛ ŋu. Kuat wan gaat kɔn wä nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kɔn Nuääri yɛn ɛ fail. Jiön ɛ ŋäŋ ŋän bä bɛ nyuɔ̱th Nuäär, bä bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kɔn Nuääri yakɔ fail kɛ ɣöö gaat kɔ yakɔ kɛ luäŋ a piɛl. Bä bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kɔn Nuääri yakɔ fail ɛ generation a thil kɛ do̱r ma nhiam. Ɛ lar kɛ nɛn ti kɛn. Dee luäŋ a kueŋ ɛ di. Bi nɛy ti nyin di̱t bia ɛ ya wee jäni ɛŋä walai please. Ya puɔ̱i bä lar ɛ jɛn kä social media, send me the video. Ja ji̱ video la ŋa? Thil ji̱ nyimuɔɔr mä tɔt ma ciëndu kɛ ciëndun. Thil ji̱ nyaadu mä tɔt mä yɛn dɔ nyal inan. Nɛn dee dhɔl i̱ ti tiaŋ i̱ ti kɔn dhatu. I̱ puɔ̱i ɛ ɣöö dee wee dee video diɛn ɛ dee kui̱ bä i̱ dual. Ni nyin ku dee luäŋ. Ko yia bi gui̱i̱n kɛ. Yɛn puɔ̱nydɛ ba wä kɔn guiy nɔ kä kɛ ŋa̱a̱ni ba wee kɛ gaat Nuäärä. Ɔ Nuääri ku cop nɛ ŋua̱a̱ni ti bɛ rɔɔdɛ nyɔɔ rep kä riɛk in di̱t inan ɛ wa kɔn ɛ kɔn terrorist. Bɛ rɔɔdɛ nyɔɔ rep kä mi nan ɛ wa kɔn ɛ rebel i̱. Yɛ rɔ nyɔɔ rep thi̱n ɛnɔ. Ba wee a kɛn mɛni pac yɛn ɛ nɛy te ya kueŋ kä social media ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ i̱ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Nɛy te i̱ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ciɛ ma lindan kɛ ɣöö go̱o̱r kä jɛ ba dhil ŋa̱p ɛ ɣöö Nuääri i̱ kɛ jiä. Kɛ ɣöö kɛn tɛth lɔcdiɛn kɛ mä ŋa̱a̱r ciöt Nuäärä ŋa̱a̱ŋa̱r tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ tɛth lɔc mä duŋ di̱i̱t. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mä ŋa̱a̱r ciöt Nuäärä ŋa̱a̱ŋa̱r. Ba yɛ kueŋ nhial ɛ kɛn yɛ ɣän pan thilɛ ram ɔ kɛ kueŋ kä kɛ mɔ. Thilɛ ram ɔ kɛ ben nhial ɔmɔ bi ɛ kueŋ kä kɛ. Thilɛ ram ɔ kɛ kueŋ nhial ɔ. Kɛn diaal kulu yi bi raar ji̱ social media diɛn diaal ya ŋa̱a̱ŋa̱r ɛ kɛn. Ko̱di go̱rkɛ ba ciöt Nuäärä ba ŋa̱a̱ŋa̱r. Kä yiëë tuk kɔn ɛ video kɛlɛ ni jɔɔc jɛ ruaadɛ. Kɛn jɔɔc kɛ mäni video. Män. Mä yay ŋäc tɛɛt te di̱t ɛlɔ̱ŋ te diɛɛr te kui̱r ɛ na rɛy di̱t. Tekɛ mäni mänkiɛn te luɔm kɛ rɔ̱diɛn. Thil mɔ ka cäpɔ ka thi̱n kɛn diaal. Lakin kɔkɛn ɛ kua protect ni do̱riɛn ɛ kɛn ba nyinkiɛn tɔ̱ piny dhaŋä. Mä ya jiɛ bi biɛt ɛna. Lakin mä ya jiɛ gaat Nuäärä biɛ jiɛ gaat Nuäärä kɛn number one ba promote kɛn kä social media. Ba kueŋ kä social media bi gaat Nuäärä ba sura ɔ ba nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gaat kɔ i̱ kɛ jiä. Kɔ Nuääri yakɔ thi cap kɔ gaat kɔ. La̱rkɛ nɛn te yɛn ti. Instead dee car ni duel gɔ̱rä. Ey. Do̱r jɛn ɛ nikä ba kɔn wä ŋa̱a̱ŋa̱r. Yan wä jiɛ, right? Yes. Ko ikɛ bi raar wä la̱ny nɛmɛ yɛ mä duŋ gua̱a̱. Lɛlɛ dee wee nhɔk kɛ ni jɛ kɛn ya nhɔk ni jɛ. Yɛ nhɔk dee ni naan. Ɛ ŋa̱a̱r curä dan ŋa̱a̱ŋa̱r. Ɛ politics ɛn inan. Ɛn i̱ ya ka̱m raar kɛn kɛ diaal yɛ budɛ kɛ yɛ niɛn kɛ ɣöödi. Ɛ video kɛl jɛ ruaadɛ. Kä kɛ video ni da̱a̱n di te i̱ bi raar te nɔ nyinkiɛn. Wä di̱t ni lä mɛ ya la̱r ɛ Nuäär. Nɛnɛ mi ya la̱r ɛ Nuäär ɛn jɛn in di̱t. Ɛ nyɛn ɔ bia ŋa̱c ɔ kɔn ta̱nɛ ko̱r mi di̱t. Ko̱r in ta̱nɛ thi̱n yɛ ko̱r mi tɔt. Ɛ ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mä bia i̱ kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r ɛ. Mä i̱ wee wi̱i̱ guäth, mä i̱ wee lat i̱ rɔɔdu ji̱ Nuäär ba wee wala i̱ Nuäär nɛy ti jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɛ lar kɛ naan ba wee Nuäär jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Nuäär ɛn kɛ nɛy ti nak kɛ na kä Jinub Sudan. Mä i̱ kulɛ wee lär riɛk kɛ na gɔaa. Bi kulɛ wee i̱ kä ɣöö bi wi̱i̱ raam ɛ ya pi̱i̱ kɛ ni wänä biɛ gɛr naŋɛ zaman. So dee wee kɔn ɛ mä la̱rkɛ mä jiɛ mä ji̱ raan mä tikɛ mä jiɛdu. Mä tikɛ mä jiɛdu yɛ bi promote ɛ ji̱n. A kua promote kɛ nɛy tɔ. Kɔ walɛ dee la ŋän. Run bä dee la ji̱n. Kɔn ko̱rnɛ ŋa̱cnɛ dääkä mä jiääk kɛnɛ mä gɔaa. Dääkä mä jiääk kɛnɛ mä gɔaa ŋa̱cnɛ yɛ. A kua promote kɛn. Lakin kɔn ɛ kuanɛ ɛ päl. Ko ya wä yɛ bä nyuɔth kä social media yi picture dee kueŋ ɛ kalas. Yɛ promote already. Konɛ yɛ post ɔ ba wä share ram mi dɔŋ, ba nɛn ram mi dɔŋ, ba view, ba view bɛ rɔ nyɔk wä, ba bɛ like ram mi dɔŋ bɛ rɔ nyɔk wä, bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thiäŋ kɛɛliw. Yi ŋu lɛl ɛnɔ? Yi la yi mi jiɛ lɔŋ that yɛ lar geri bɛ ram inan mi yɛ record. Ko duŋ key bɛ post tɛk nɛy dee a dee ŋa̱c kɛn. So ba bɛ ŋa̱c ɛna kä social media page du. Ɛn walɛ kɛ dɔŋ dee la dee gan ti kɔn. Lakin kui̱ jɛ run dee la ŋa. Kɔn wi̱i̱ a ɣɔw yɛ jiɛɛn te di. Thilɛ mi ŋa̱thkɛ. Hä? Ɣɔw yɛ jiɛɛt ɣɔw telefoni mɛ. I̱ telefoni bɛ ben kä ka kɔn ŋiɛc ɛ ɣɔw ba kɛ lɛl i̱ di mɛ. Ɛ riɛw mɛ duŋ di̱i̱t. Ŋän dee ku thi̱i̱n ɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Mi yay ku nɛn ɛn video ɛ thiaŋ ya ku tuunɛ ɛ gaat kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kɔn ɛ ciaŋ la diɛɛr ni ŋän ɛ ɣɔw bɛ dee bä päl ni kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛ ŋä gäy ɛlɔ̱ŋ thiaŋ mer kä thiaŋ yɛ wee kuoth ɛŋu. Hä? Yɛ ku cop ni kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛk mi di̱i̱t. So kɔn di̱t nuɔ̱ɔ̱rä nɛnɛ jɛ ɣɔw yɛ riaar. Ya wee duɔ̱ɔ̱nɛ bul kä lia̱a̱ inɛ ka. Lanɛ kɛ kä pɛn gaat. Kä tiɛtnɛ kɛ thi̱n kɛn cäŋnɛ ni kɛ ya cäŋ ni kɔn. Piɛthnɛ ni kɛ gaat ya piɛth ni kɔn ɛ kɛn. Kä piɛth gat yɛn ɛ mi yɛ lar wänä piɛth gat ɛ yɛ ɔ biɛ muc kɛ kuän kɛ kɛ mi kɛ wian mä ninɛ thi̱n. Piɛth gat ɛ ɔ lueek kɛ jɛ. Kä gat dhɔaal ɛmɛ i̱ bɛ ti kɛ social media kɛ gat nyaalɛ i̱ social media bä ŋa̱cɛ. Walay bɛy kɛ lɔ̱ŋ. Bɛy kɛ lɔ̱ŋ. Gat kɔn ŋi̱i̱c kɛ kɛ te jiɛ lɔ̱ŋ. Kä social media. Kä wianɔ ya i̱ wä nyuur thi̱n ɔ kɔ kɛn ba bi raan mɛ dɔɔr nɛn ba rɔ̱diɛn cɔl kɛn diaal bi wä nyuur gua̱a̱k kɛn ba guic kɛn. Ɛn kɔ ɛn ɔ ya guic kɛn gaat ti diaal ɛ ti. To a level bi wä nyuur gua̱a̱k kɛl ba wä guic kɛn ba nyimandiɛn nyaak kɛl ba wä tuayɛ kɛn diaal ɛ. Kä duŋ kukɛ duŋ kuɛl ɛ te juey ɛ nyam inan. Kɛ duŋ ku ram kɛl ɛ te juey kä kɛ ɛn dee dhɔli. Muc kɛn diaal nyɔ yi nuɔr wä riaar ɛnɔ. Kɔ mi dee lär ɛ nuɔr ɛ kɛn ba wä nä ɛ juey. Yi nuɔr riaar. Yi riaar ɛn wianɔ mi dee luäŋ ɛ läni kɛ rɛy nuɔrä ya bi luäŋ ɛ läni kɔ ba wä käp ɛ juey. Hä? So mi te thi̱n ɛ ɣöö di bia ŋa̱c ɛ ɣöö the right thing. Gɔaa ba bɛ tekɛ gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱r mi dee län ɛ duɔ̱ɔ̱r. Social media mɛ i̱ ɛ ɣöö banɛ jiäk kɛ diaal banɛ kɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱m. Min dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ kiɛn ɛn ɛmɛ tuɔɔk ni kɛ kɔr päth ni da̱ŋ rɛw tëë i̱ wä. I̱ ɛmɛ tuɔɔk pan. Kulɛ wä bi nä video dee tëë na kuŋ kuŋ yɛ tëë na kuŋ kuŋ ŋɔa yɛ cop ni kä social media. Tha̱a̱ŋ kiɛn ya kä yɛn kɛnɛ kä sijin. Kä Gambɛla kɛ kä Ethiopia. Tha̱a̱ŋ kiɛn ikɛ riŋ ya rɔ̱diɛn bar ya wä ikɛ wä nä Libya. Kɔ ya ŋa̱c kɛn nɛ mɛ yio̱mɛ dee cäp ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Tëë ya ŋa̱c kɛn ɛ jiɛ nɛ ya tok kɛn ɛ mä jiɛ ya rɔ̱diɛn bar. Ti ya käp ya käp ɛ kä sijin. Kɛ ɣöö kɔn banɛ lät ɛ bum ɛ ɣöö jɛn nɛ mɛ yɛ rɔ bi nyɔɔk tuɔɔk nyɔ rɛydan ɛ. Banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gaat ca̱ŋnɛ piɛthnɛ ni kɛ ya pith ni kɔn ɛ kɛn. Ɛ piɛthnɛ ni gaat ya pith ni kɔn ɛ kɛn. Kä gat mä nhɔakɛ ɛ gat mä lueekɛ. Gat mä nhɔakɛ ɛ gat mä kec kɛ kä. Gat mä nhɔakɛ ɛ gat mä nyuɔ̱thkɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ kɛn puɔ̱nykiɛn kɛ gaat. Ɛn ni mɛ lɛl kɛ ba dhɔŋ nɔ thuɔ̱k kɛn. Ɛ? So go̱rɛ. Ɛ ɣöö di banɛ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn. Tanɛ rɛy ri̱i̱ni te nyin ŋuan. Kä ŋa̱t ti̱ti̱ ti go̱r nɛ mun ti. Kɛ kɔn nɛ ti̱ti̱ cupɛ wɛnɛ ti thilɛ mi gɔaa mi banɛ ji̱ thi̱n ɛn Jinub ɛmɛ. I̱ zamandan ku thuŋ wä. Go̱r nɛ jɛ do̱ran la do̱r Nuäärä mɔ bee mɔ. Ɛn jɛ ni go̱r nɛ kä. So i̱ do̱r ɣöö riaw. Yɛn ɛ go̱r banɛ kɛ go̱r mun kä run bɛ bä thil nɛy dee ba bɛ ciɛŋ ɛ kɛn ɛ mun. Kɛ bɛ bä thil nɛy dee ba gɔɔydɛ bɛ jiɛ. Go̱r ni banɛ lät ɛ bum ɣöö banɛ kɛ gaŋ kä kɔaŋ. Banɛ kɛ gaŋ kä näk kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ rɔ̱diɛn. Banɛ kɛ näk bä kɛ cäp ɛ jiɛmɛ mɛ i̱ wi̱c jiɛn wä thi̱n ɛ ba cäp ti. Kɛ ɣöö nyimani ɛn kɔn nyi Nuäärä kä kɔn nyi muɔɔrikun. Yɛn ŋuɛ̈tni Nuäärä. Yɛ dee car ɣöö ɛ bia nyi muɔɔrun ɛ bia i̱ cap cap mi jiääk. Kɔn nyi muɔɔrun ɛ nyi muɔɔrun. Yɛn ɛ mi yɛn nyiri bä yɛ cap mi jiääk bä yɛ bi cap dee muɔɔrikun. Ɛn jɛn tëkdan ɛnɔ. Kɛ ɣöö ɛ nyi muɔɔr ɛ walɛ ɛ ciek gat Nuäärä mä dɔ̱ŋ. Kä gat Nuäärä mi bä ɛ cɔw nya Nuäärä mä dɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ta̱a̱dan ɛnɔ. So kɔn diaal gɔwnɛ. Gɔw ŋuɛ̈tni Nuäärä kä gɔw nyi Nuäärä. Kɛ run gɔaa ɣöö mo̱o̱r raan ɣöö ciendɛ bɛ thil buar mä di̱i̱t. Mä ba kueŋ jɔɔdɛ kɛ ba kap nɛ jɛ. Gɔaa ɣöö bi la your sister keeper. Kä ji̱n bɛ ji̱n nyamä gɔaa ɣöö bi la your brother keeper. Kɔn gan kɔn nyi Nuäärä banɛ dämani kɔn banɛ kɛ yo̱o̱p. Kɛ kɛn run kɛ cɔw kɔn. Kä mäni yɛn gan Nuäärä bä bia nyi muɔɔrikun bia kɛ yo̱o̱p kɛ run kɛ mänkun. Kɛ yäŋ ya wä bi na wä kuɛn gua̱a̱ri te go̱o̱l ŋut ɛ nɛy ti bi kuɛn nä di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Bi gan Nuäärä, gaat ŋuɛ̈tni Nuäärä ba nyir Nuäärä ba kä kuɛn kɛ nyi Nuäärä bi. Ɛ nyɛ ta̱a̱dan ɛnɔ. Ɛ walɛ kɛ dɔ̱ŋ dee la nyamä ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ run dee la ciek-gu. Kɛ run dee la ciek dämuɔɔr. Kɛ run dee la cɔwdu kɛ cɔw nyi muɔɔr. Go̱o̱r ni banɛ kɛ guic rɛnɔ. Dee guic ɛ ɣöö cɔw nyi muɔɔr bɛ ti kɛ dhiac mi bɛ kap kɛ jɔkɛ. Kɛ ɣöö ya wee ji̱n kanɛ i̱ participate thi̱n. So go̱o̱rä tɔ̱tɔ̱ banɛ run banɛ ŋa̱c. Tiɛn nɛ run. Gɔaa ɣöö banɛ run banɛ jɛ nɛn. Yɔnɛ nɛn nɛ walɛ. Nɛn ɛ run ba. So mani di̱t Nuäärä diaal tetɔ di̱t Nuäärä di̱t babani kɔ kɛnɛ mamani kɔ. Ɛn jɛ riɛk ɛnɔ ɛn jɛ do̱r ɛnɔ. Jɛ nɔn ɛn do̱r yɛ ku da̱a̱ yɛ ku cop ni ɣöö cap kɛ kɛ män te ya dee cap. Ɛ ɣöö di kɔn duɔ̱th nɛn ɛ bul kä ka̱a̱c ɛn ɛ liɛc. Ɛ kɔn ni that nɛn ɛ kɛɛkä. Kä mäthni ti̱ti̱ kɛɛl kɛ kɛ kueynɛ ŋuuni wa wä la̱r ɛ kɛn duɔ̱pni kɛ cari kɛ rɛy duelni kɛ duel gɔ̱a̱ri tɔ̱ wa rɔ̱diɛn wä tɔ̱ thi̱n tɔ̱. Gɔaa kɛ ɣöö ji̱n bi nyuur kɛɛl yɛn ɛ gaatku. Bia ruay bia tekɛ healthy conversation. Ji̱n raan bi tekɛ free mind ɣöö bi ruay kɛ gaatku ji̱n ciɛ ɔ. Bi ɛ la̱r ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛɛnɛ ca̱ŋ kɛ jɛ nɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ ri̱i̱t ti ŋuan ti ti thi̱n. Mäni nyiëëku ɛnɔ bä kä yɛn gaat bä bia ruac kɛ muɔ̱ɔ̱rikun mä te riɛk raar bi ben bia la̱r. Kɛ ɣöö di yan ɛ bi dual kɛ ɣöö di kɛ rɔ̱dan. Kɛ ɣöö bi ri̱i̱t ti kɔn bi rɛydan banɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö banɛ kɛ kulɛ control. So ɛn jɛn in tɔɔt in gɔrɛ dee bɛ la̱r kɔn ɛn ɣöö di ɛ run la lia̱a̱nɛ jɛ ŋa̱cnɛ ɛ run. Kɛ di̱t ni run kä walɛ ɛn walɛ yɛ cop. Walɛ yan ɛ ji̱ lakin run ŋotdɛ. So lanɛ ni run kä banɛ bɛ jiɛ bä tɛkɛ gat ti ŋuan ɛn te di̱t te ya da̱a̱k. Te ɛn gua̱nikiɛn da̱a̱t yɛrkɛ mä thil kɛ gaat kɛ manikiɛn. Kɛ ɣöö i̱ kɛ di̱t kä ya kɛ pi̱th ɛ pi̱eth mä ya gua̱ndiɛn kɛnɛ mandiɛn ŋäc. Bi jiɛ yi kɛ pi̱th ɛ thuɔ̱k yi kɛ nɔŋ nhial lakin ya ŋäc ɛ kɛn mi̱th kɛ kä da̱k kɛ ji̱ kɛn. Yi kɛ diɛɛr bä yäŋ ti juɔc ba i̱ ba nyɛ ɣɔn yɛr nɔ ba i̱ thiec ɛ kɛn. Kä nɔ bi lɔ ji̱ bɛc kɛ ji̱n ka̱n ɛ lär ni kɛ kɛ kä ŋu yi bi bɛl ni ram ɛ dɔŋ bi bɛl ni rɔɔdu kä yi bi bɛl ni kɛ bä. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kɛ kä ŋiɛc kɛ ɣöö ba i̱ thiec ɛ kɛn mä bɛc puɔ̱nydu. Kä kɛ kä ŋiɛc kɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn ŋa̱c kɛn rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn biɛ jiɛ tɛk ram ɔ Biɛ ji̱ gaatkɛ bi gat ɛ dɔŋ ɛ mi̱th kä ti gat ɛ dɔŋ ɛ tɛkɛ buɔth. Ɛ? So nɔmɔ kɛ ri ɛn ni mɛ go̱o̱ri mɔ bi gɔaa kɛ gaat kurun. Nyɔ bikɛ nyuɔ̱th ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn gɔawɛ. Gɔaa kɛ ɣöö ji̱n i̱ dee mi̱th kä te dämuɔɔr teni bi dämuɔɔr ji̱ dhil duthäkä bi nyimuɔɔr dhil duthäkä. Kä gɔaa bia mi̱th kɛl mɔ tɔ̱ɔ̱dɛ te yɛ mɔ bia ɛ da̱a̱l a gaat man ciek. Ɛ run ɛn gaat tɔ̱ mɔ i̱ riɛw ben ba rɔ̱diɛn ŋa̱c kɛn rɔ̱diɛn. Lakin gaat tɔ̱ ŋuan ya rɔ̱diɛn ŋäc kɛ ɣöö ni pi̱th kɛ piɛthdiɛn. Bi gat ɛ dɔ̱ŋ ɛ bɛ ti kɛl ɛ kawaini kɛ mäthni kɛ wene. Bi gat ɛ dɔ̱ŋ ɛ bɛ ti kɛl kɛ mäthni kɛ la buny wi̱ni. Bi gat ɛ dɔ̱ŋ ɛ ɛnɔ ɛnɔ ɛnɔ. So ŋa̱c kɛn ɛ mäthnikiɛn ti ɣöö kɛn dämanikiɛn ɛ they are important ya ŋäc ɛ kɛn. Kɛ ɣöö pi̱th kɛ kɛ freedom ɣöö ya kɛ nyuth ɣöö yɛn ɛ ya wee yɛn gɔaa ɛ kä yɛn ɛ yɛ riɛm kɛɛl. Ya lär ɛnɔ. Run banɛ wee bɛl nɛ kɛ banɛ kɛ kulɛ bɛl ɛ di kä mä kanɛ nyuɔ̱th kɛ. So no̱o̱ŋ gatdä nhial yɛn duŋ ŋa̱rä. Ɣöö bi gaat bi kɛ no̱o̱ŋ nhial bi kɛ pi̱th. Banɛ la tiɛm nɛnɛ ciaŋä ɣöö ɛn gaat kɛn pua̱nykiɛn piɛth nɛnɛ kɛ ya pi̱th ni kɔn. Ɛ nyɛn kualɛ wee bik gaat tekɛ gua̱ndiɛn kɛnɛ mandiɛn. Kɛ ɣöö ba kɛ ki̱cä kä mandiɛn ba ŋa̱c nɛmɛ ɛ mandiɛn. Ba kɛ ki̱cä kä gua̱ndiɛn ba ŋa̱c ɛ ɣöö di nɛmɛ ɛ gua̱ndiɛn. Bi cieŋ kulɛ la cieŋ kɛ ɣöö te gua̱ndiɛn thi̱n kä te mandiɛn thi̱n. Kɛ ɣöö nyier kɛc kɛ kɛ kä gua̱ndiɛn. Kä gaari luɔ̱thkɛ kuec kɛ kɛ kä bä mandiɛn kɛnɛ gua̱ndiɛn. So ɛn ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ ëë gat nyaal bä luth ɛn ɛ gua̱n. Mɔ ya ki̱cä kä gua̱n bɛ rɔɔdɛ mɔ ya ki̱cä kä man bɛ guiy ɣöö ciek i̱ rɛɛcɛ. Lakin mɔ ya ki̱cä kä gua̱n. Ay bɛ ŋa̱c ɛ wianɔ jiäkɛ. So tɔ̱tɔ̱ banɛ ŋu lɛl banɛ dhɔran banɛ yop kɛɛl. Tɛk te ŋuan ɛlɔ̱ŋ te ŋaar kɛ cieŋ kɔn ŋa̱ ŋa̱rä kɛn. So dua̱a̱n a bul kɛ lia̱a̱nɛ ka. Ruacnɛ piɛthnɛ ni gaat ya pith ni kɔn ɛ gaat. Kɛl ɛmɔ ɛ ruun la thiec rɔɔdu ji̱n gua̱n gaat nɔ kɛ man gaat nɔ. Mɔ i̱ Kuoth ji̱ kuɛth i̱ jiɛn nhiamdiɛn ɛ gaat tɔ. Ɛŋu nɔ bi ba̱ny jɔkɔ. Ba rɔ̱diɛn lɔ luɔ̱k kɛnɛ rɔ̱diɛn. Ba rɔ̱diɛn yop kɛnɛ rɔ̱diɛn. Dee rɔ̱diɛn käp, dee rɔ̱diɛn kui̱ kɛn pua̱nykiɛn ɛ bekɛ raar ji̱ kɛl. So la thiecnɛ rɔ̱dan. Kɛ ɣöö kɛn gat ti̱ti̱ ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn kɛn cäŋ ɔ i̱ mandiɛn kɛ gua̱ndiɛn li̱w ɔ khalas. Bi wä dääk piny bi ram ɔ ŋa̱cnɛ rɔɔdɛ. Kä nyɛn piɛth ya piɛth ni kɛ. Bi ram ɔ wee wi̱ni bi ram ɔ wee wän khalas bi gat dääk piny. Nɔmɔ kɔn piɛth nɛnɛ gaat ya pi̱th ni kɔn ɛ gaat. Piɛth nɛnɛ gaat. Kä gat mi cäp ɛ cak mi jiɛ la thiec kɛ nɔ kä man ɛ ŋa kɛ gua̱n ɛ ŋa. I̱ di̱t ɛ la nyɛn gat ɛ buar ɛn di̱t la wa wä naŋ ɛ man kɛnɛ gua̱n. La naŋ ɛ dieth kɛ buar ba wä kɛnɛ mɛn duŋ ŋa. Ba wä ɛ gat ɛ ŋuŋ ŋuŋ ŋa. Kɛ wä thilɛ gat mi thik gua̱n. Tɛnɛ ɛ gat mi lar ŋäckɛ wa ba lu ba lu ba lu ba no̱o̱ŋ ni gua̱n. Ba lu ba lu ba lu ba no̱o̱ŋ ni man. Kɛ wä thilɛ ram mi bak rɔɔdɛ jiath. Kɔn diaal banɛ ni ji̱. Ɛ tɛ wian mi banɛ thi̱n. So nɔnɔ banɛ dhil ŋa̱c kä kɔn gaat. Kɔn gaat. Riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ kui̱r kɛ muɔɔrikun kɛnɛ guurikun ɛ. Ciɛ ma̱a̱ri ŋa̱c ɛ jɛ. Gaat ma̱a̱ri ŋa̱c ɛ jɛ. Do̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn kap kɛ ri̱i̱t ti ŋuan ɛ kɛn. Ɛ kɛ ya ɛ raan yi bi yuan. Kɛ ɣöö yɛ rɔɔdɛ nyääk kɛ lärädun ɛ kä kä ruun bia wä kään yɛ rɔɔdun bi lärä kä. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱nɛ thi̱n ɛn te yi di̱t ila ɣöö thɛɛ mä bia lärä na. Mä luɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdu ji̱n gat rɔ ro̱ŋɛ ɛnɔ. Mä luɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdu. Ro̱ŋɛ. Parɛ ni ti cɔt ti kɛ diɛɛr kɛ ɣöö ya wee ɛ tɛk kɛ mä ba jiɛ kɛnɛ ji̱ run. Mä luɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdu. Ro̱ŋɛ kɛ. So ŋa̱cɛ jɛ ɣɔ̱ŋ ga ɛn gua̱ni kɔn kɛnɛ mani kɔn ti ti cuc nhiamdan ti ɛ lar kɛ jɛ kɛ ɣɔn ɛ kɛn. Nin kɛ dee dɔari. Ɛ bikɛ niɛn dee dɔaar kɛ go̱o̱run ɛ kɛ kɛ mä bia cam. Lar kɛ lät ti bɛy bɛy ti a dee mi lät di kɛ ɣöö gaat kɔ gaat kɔ gaat kɔ li̱w kɛ ni dɔɔr kɛ ɣöö ciötdan. Kɛ ciötdun. Ɛ gaat kɔ bikɛ tëë gaat kɔ bi wä döl gaat kɔ ba kɛ mi kɔ gaat kɔ ɛ kɛn ɛ gaat kɔ gaat kɔ gaat kɔ. Lakin bi kɔn bä gua̱nɛ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ya rɔ̱diɛn sacrifice. Ɣöö kɛn ba yɛ lär kɛ kuɛ̈rädun sacrifice bɛ kɛ ɣöö bia te gɔw bia kɛ la̱r. Kɛ ɣöö tëë kɛɛliw ɛ nyɛn ɔ. Kɔn walɛ mi wä kɛ wä la ni ti di̱t ɛ nyɔ bia buɔ̱mdiɛn bia ilɛ naŋ kɔn nyin ta̱a̱ tëë kän ɔ. Ba i̱ peace ɛ kɛn mi wä kɛ la dɔŋ ɛ nyɔ bi kɛ la bä peace. Bi lɛ bä la tërkiɛn bi tërkiɛn la bä naŋ bi kɛ la loor ɛ nyin ta̱a̱ tëë kän ɔ. So bia ti kɛ mal bia i̱ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Nyimuɔɔrikun kɛ nyimuɔɔrikun. Kä yɛn gaari bä. Free to your phone without computer. Bia i̱ dhil ŋa̱c ɛ ɣöö ri diaal ti ti kɛ nyin ŋukä. Kɛ te bee kä wäkɛ. Lakin gɔaa ni ɣä ruun. Bia ti kɛ mal.